ร่วมอบรมแค่ไม่กี่เดือนนะคะถือเป็นการอบรมแบบกันเองแล้วกันนะคะไม่ต้องมีพิธีการเยอะก็จริงๆแล้ววันนี้ก็เรียนท่านดร.เกิดนะคะบ้านหนึ่งเพชรแล้วก็เจ้าหน้าที่ของจิสดาแล้วก็เจ้าหน้าที่ของศูนย์สารสนเทศคือวันนี้จริงๆท่านเลขาเนี่ยให้ความสนใจในเรื่องของการอบรมในวันนี้เป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องของทางด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วก็เป็นที่ยอมรับกับผู้คนนะคะแต่ว่าเนื่องจากท่านติดภารกิจต้องไปประชุมMorning Talk กับท่านรัฐมนตรีคือปกติเนี่ยกระทรวงเกษตรจะมีการประชุมทุกวันตอนเช้าวันจันทร์นะคะเป็นการประชุมช่วงเช้าก่อนทำงานก็คือ 7:30 น.ก็เริ่มประชุมแล้วก็เป็นการประชุมผู้บริหารทั้งหมดเพื่อที่จะมอบหมายสั่งการงานติดตามงานนะก็เลยท่านก็เลยไม่สะดวกที่จะมาเป็นประธานเปิดก็เลยได้มอบหมายให้ดิฉันมาเป็นทำหน้าที่แทนก็เห็นว่าเป็นการอบรมแบบกันเองนะคะก็คงไม่ต้องพิธีเปิดอะไรที่มากมายนะคะก็จริงๆแล้วถามว่าหลักสูตรนี้เนี่ยเป็นมีความสำคัญแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการทำงานนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วตัวดิฉันเองเนี่ยก็ไปเป็นคนไปขอโปรเจกต์นี้จากที่ ADB นะคะที่ฟิลิปปินส์ก็ได้รับการสนับสนุนจาก ADB มาแล้วก็ให้ดำเนินการในเรื่องของประเมินผลผลิตข้าวโดยเฉพาะคือจริงๆแล้วก็อยากจะได้ทุกสินค้าเกษตรแต่ก็มุ่งเน้นในเรื่องของข้าวจะเป็นส่วนใหญ่ก่อนนะคะเพราะว่าข้าวเนี่ยเป็นพืชที่มีความสำคัญกับประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งก็เลยให้ได้มีการอบรมมีการเปิดโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็เราก็คงจะต้องมาอบรมเพื่อเรียนรู้วิธีการทำงานทาง KKU Model ซึ่งทางดร.เกิดเนี่ยเป็นผู้ที่ได้มาเป็นวิทยากรให้กับพวกเราในวันนี้นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราทั้งฝั่งสสก.เองแล้วก็ทางด้านเจ้าหน้าที่ของจิสดาก็คงจะได้ร่วมไม้ร่วมมือกันในการดำเนินงานโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จด้วยดีเพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับประเทศชาตินะคะแล้วก็เป็นประโยชน์กับทางกระทรวงเกษตรอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผู้บริหารก็ให้ความสนใจในเรื่องของผลผลิตข้าวนะคะโดยเฉพาะคำถามที่ถามบ่อยๆเนี่ยก็คือปีนี้ผลผลิตข้าวจะเท่าไหร่แล้วไม่ใช่ถามตอนที่เกษตรกรปลูกไปครึ่งทางหรือว่าได้ผลผลิตแล้วนะคะส่วนใหญ่ก็จะถามก่อนที่จะปลูกด้วยซ้ำไปคำถามนี้คือถามก่อนปลูกแล้วก็มาถามอีกระยะหนึ่งก็คือถามเมื่อปลูกไปแล้วสักครึ่งทางนะคะสัก 50% ก็จะถามแล้วว่าแล้วตกลงปีนี้ผลผลิตจะได้เท่าไหร่นะคะแล้วก็ถ้ายิ่งมีช่วงที่เกิดภัยแล้งหรือว่าเกิดน้ำท่วมหรือมีพายุอะไรเข้ามานิดนึงเนี่ยที่จะก่อให้เกิดความเสียหายกับข้าวเนี่ยผู้บริหารก็จะถามเลยว่ามันเสียหายไปสักเท่าไหร่จะเหลือสักเท่าไหร่จากที่ได้ประมาณการไว้อะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางสสก.หรือกระทรวงเกษตรเนี่ยจะต้องรีบหาข้อมูลตัวนี้ให้ซึ่งเราก็มองว่าเทคโนโลยีทางด้านภูมิสารสนเทศเนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีใหม่จริงๆก็ไม่ได้ว่าใหม่มากนะคะแต่ว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีคนให้การยอมรับแล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบหรือว่าที่จะมอนิเตอร์ได้อย่างชัดเจนแล้วก็รวดเร็วกว่าการที่เราจะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจในทุกพื้นที่นะคะเพราะว่าพื้นที่การปลูกข้าวเราก็ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่คงจะต้องเร่งพัฒนาในการจัดทำข้อมูลตรงส่วนนี้ไว้นะคะก็ฉันก็เห็นว่าก็คิดว่าทางสสก.กับทางจิสดาแล้วก็รวมทั้งกรมการข้าวในอนาคตนะคะก็คงจะให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นอย่างดีในการดำเนินงานค่ะก็หวังว่าการอบรมในครั้งนี้ก็คงจะทำให้พวกเราปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ขอขอบคุณท่านดร.เกิดตั้งเหน่งเพชรด้วยนะคะที่ได้มาเป็นวิทยากรให้การอบรมกับพวกเราในวันนี้ก็ขอให้การอบรมเป็นไปอย่างเป็นบรรลุเป็นไปตามบรรลุวัตถุประสงค์นะคะอย่างที่ตั้งใจไว้ค่ะขอขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะท่านผู้อำนวยการศูนย์สารสนเทศการเกษตรนะคะที่ให้เกียรตินะคะเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมในครั้งนี้ค่ะเดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะไม่ต้องถ่ายก็ได้ค่ะน้อง
เดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะขอเชิญดร.เกิดปั้นเน่งเพชรนะคะค่ะเริ่มการบรรยาย KKU Model นะคะขอบคุณค่ะ I'm very pleased to see all of us. I'm very pleased to see all of us here today. Today I would like to talk about the KKU model, and we will have the practice on how it works, and so on. And the program today, I would like to emphasize on the principle of doing the model and also the algorithm that we will need to write the model. And tomorrow we will go on into the language, the programming language called Fortran. It's a very old language that is still very useful in engineering and science. And the last 3 days we will just concentrate on the crop model. So today we will focus on the principle behind the model, the dynamic model especially. And I hope that all of you have the CD from that we are provided. So the first step, I would like to take a tour into the CD so we know what is where. So if you open the CD, you will see 4 folders. The first one is IDE and Fortran compiler. This one is the one that we will use very often. It is the compiler and the IDE. IDE is mean interactive development environment. It is a kind of application that would help us to write the program more effectively. This IDE would link to the compiler
when we want to compile the program that we write. And inside this folder, we also have the code block manual. There are many IDE that we can use. And in this training, we will use the IDE named CodeBox. These two compiler and the IDE is a freeware, so we can download from the web. And the Fortran compiler is GNU Fortran compiler. And the third file is a document. If you want to read something about the Fortran, about the syntax of the Fortran, we can look here. This is not a recommended one. Well, there are many of them we can download from the web. And this is just only one example. And I think it's quite useful. So I add it here so that if we don't have time to download something else, we can start this one as a starting point. But if you don't like it, you can search the web and find the one that you like. There are many of them. So in this folder, they are concerned about the tool that we will use to develop the model. If we go into the Fortran Programming, this is a kind of exercise that we will use during the training, probably tomorrow. I wouldn't recommend you to look at the code, because we should try to write it ourselves first, and when the program works, we can come back and compare. Maybe the one that we write is better than here. But if you really have a problem, you can come back here and have a look, try to understand each statement, close it, and then go back to your program and write it from your understanding. Okay. Never copy, because in that way we will not learn very well. I'm sorry. Maybe it's one of the ways to learn as well. And then we come to the third one. The third one is the model. We will write it by ourselves from Wednesday, Thursday, and Friday. Similarly, this one I just wrote it for all of us to study. If we don't understand something, but we should treat them as a backup program when we really have a problem. And this is a file, spreadsheet file from the Excel, that we would use it today to practice the algorithm of the dynamic model simulation. And the third one is the document. This is the document file that I have wrote. It contains the description of the model. There might be error in here. Well, there must be error in here. I'm sorry. And if you find any of them, please tell me. So I would collect the error and make the errata sheet and give it to all of us at the end of this training. And the other two is a PowerPoint that I would give a presentation
in this training. So now, you know what you have and what we are going to do next. Any questions, please? No question? You sure? Okay. You can ask in Thai. เราถามภาษาไทยจริงๆผมพูดภาษาอื่นไม่ค่อยดีจะเข้าใจ Okay, ไม่มีนะครับ If you have any question during my presentation, you can stop me anytime. So the training is, I would like you to be very informal, just like we talking and discussing among friends, and that kind of. So I will start the concept and the reason why we need a model. We always anticipate, we always look forward and want to know what happened in the future. If we know exactly what will happen in the future, then we can use that information to make decisions. And we would have time to implement our decision. If you know what will happen in the next 2 minutes, and we make decision, but we will not have time to implement that decision. So if you know something very far in the future, that would really help us to be better prepared for what is going to happen. So information is very important. We make decisions only if we have information. Normally, we would have the information must be very accurate. Information must be complete, and information must be obtained at the earliest time. So we need 3 criteria about the information: accurate, complete, and earliest. Earliest. The sooner we have the information, is the better. But in real life, we can have only 2 at best. If we need accurate and we need complete, it would take time to get the information. If we leave it too long to make it so accurate and so complete, we would have the information very, very late, and we will not have time to implement our decision. We would have so short of the time to do according to what we make decision. So if we try to get the information as soon as possible, then the information might not be complete, it might not be accurate. So we need accurate, complete, and as soon as possible, but normally we have only 2. So we have to compromise somewhere between the 3. Sometimes if it's good enough,
then we have to make decision, and we keep on making it and tuning all the time. So what is the difference between information and data? Data is what if you look at the data, we don't understand what does it mean. But if you look at the information, we know what it means. For example, if I give the concentration of enzyme called Rubisco to the Prime Minister, probably he wouldn't quite understand what does it mean. But if I give this data to the crop physiologist would know that this information means the crop would photosynthesis very well, because the enzyme Rubisco is the enzyme that controls photosynthesis of the crop. So information and data different only who look at it. If we look at the figure and we know the meaning, then it is the information. If we look at the number and we don't know what does it mean, it is data. So data and information different only if it is useful or not. Any questions, please? No? Okay. So, if we need information to make decision, then how come we can get the information? There are two approaches. To get the information. The first one is based on a statistical method. In this kind of thing, we use a stochastic model and the historical data to find the probability of the outcome. This kind of model represents the system that the process inside the system is random process. So if you have the system that inside that system comprised of the random process, then we use a stochastic model. And this model, this kind of model, stochastic model, would predict the probability of the outcome. It's not predict the yield of the crop, but it would predict the probability. The outcome could be any number. The yield could be 1 kilo per ride, 2 kilo per ride, up to million kilo per ride. The outcome from the model. But the model would say the probability of have 1 million ton per ride is 0 point something. So this kind of model estimates the probability of the outcome. There are many outcomes. And the model would say this outcome is most likely, that outcome is less likely, and so on. Another kind of model, another way of obtaining the information is use the deterministic model. This kind of model, we will use this kind of model when the component inside the system is related to each other
in a defined way. For example, if there is more sunlight, the photosynthesis would increase and we would have more yield. This guy is a system that everything relate to each other in a definite way. So in this case, we use a deterministic model. Any of you, any question, please, before we go more detail into the deterministic model? So you see the difference between the stochastic and the deterministic model? Stochastic model would say this result is less likely, but that result is more likely. Deterministic model said the result is this. This is only one result. That is the difference between the two. Okay. So by now, I use the model here, and I also use the word model here. So we might be interested to know, what is the model then? The model is a simplified representation of a system. So the model is not the real system. It's a very, very simple representation of the system. For example, a map of Bangkok is a model of the Bangkok. It's only represent Bangkok, but not everything is in the map. It's a simplified representation of the system. So what is system? System is only part of the real world. Because in real world, everything is connecting to everything. If you want to study the crop grows in Bangkok, in Ayutthaya, then we have to know everything around it. And that is impossible. So we use a system approach. We impose the boundary across the subject that we like to study, and that subject become a system. So system is only part of the real world. And model simulation is the process of using the model to mimic, to copy the real world behavior. So we use model simulation to estimate, to forecast what will be in the future. We give the data to the model, and the model processes the data and give us the information about the future. And we use that information to make decisions and put the policy, how to implement that decision. So why model is useful? Because model simulation can help to process data that we don't understand very well into information that we can make decisions. And that is the job the model should do. If I ask you why we need a model, can you justify it for me? Can you? We use the model to process data into
information that would help us to make better decisions. That is the objective why we should use a model. Anyone clear? Raise the hand. Very good. Probably my explanation is not very good. Okay, now we have a system and we have a model of the system. If the component inside the system is random process, the name of our model would be deterministic or stochastic. If the component is random, it should be stochastic. If the component can be defined by the definite function, then the model will be called deterministic. And we use the model to process data into information that is useful for decision. Type of model, type of system. System can have three kinds of the system. The first one is an isolated system. This type of system, it doesn't exchange energy or matter with the surrounding. It's so isolated, nothing going in and nothing going out from the system. This kind of the system is very ideal system. We normally use it in physics to study something, and we assume that our system does not exchange energy or matter with the surrounding. Nothing coming in and nothing going out. In real world, this kind of system is very hard to find. The second kind of the system is we call closed system. Closed system mean the system can exchange only energy with the surrounding. Only the energy coming in and energy can go out, but nothing else. Only the energy have the passport to coming into the system or going out. For example, Earth is a closed system because only the energy from the sun can come into the Earth, and only the long wave from the surface of the Earth can go out into the space. No matter going to the Earth and nothing, no matter going out from the Earth into the space. The third system we call it open system. This system can exchange both energy and matter with the surrounding. So if I ask you, or the crop production system, what kind of system is the crop production system? What do you think it will be? The first one? No. The second? Or the third one? Crop production system is the open system because the energy can go in, light, radiation can go into the crop, and the crop use that energy in the photosynthesis. Carbon dioxide also coming into the system, and during the night, the carbon dioxide will leave the system into the surrounding, also the water and so on. So crop production is the open system. It would exchange both energy and matter. So if you have the idea of the system,
then we can use law of conservation to do the balance of the energy and the balance of the matter that would remain within the system. Maybe if I write it on the board, would it help? Or not necessary? Not necessary. No, not necessary. Because system comprised of many components. If we want to look at a certain component in particular, we can impose the boundary across that component, and that component becomes the system by itself. It would exchange the energy and the matter with the other components. So in this case, we have a so-called nested system. Nested is mean within the system we have another many more system, and within each of the system inside it we have many more, and so on. This kind of thing we call nested system. For example, agro-ecosystem comprise agricultural system. Within agro-ecosystem, we have many components: forest, agriculture, and so on. And in agriculture, we have crop production system, and within the crop production system, we have soil, we have plant, and so on. So you can see that there is the hierarchy in the system. Inside the plant, we have a cell, and the cell could be the system by itself. And within the cell, we have the chloroplast and mitochondria, and the chloroplast and mitochondria would become the system by itself. So a system contains system, and small system contain many more systems. And this kind of system we call it a system hierarchy. Okay? It's just like the hard disk. A folder contains several folders, and within each folder it also contains many more folders. Okay. So now we can say that the crop model is a simplified representation of a deterministic and open system. So we understand the open system. Okay. We understand deterministic. We understand model. Because the open system can exchange energy and matter with the surrounding. So the system changes all the time. Where there is more energy and more matter going to the system becomes heavier, contain more energy. So the state of the system changing all the time. So because the crop model is the open system, the state of the crop change every minute. So I can put more word in here
I would say crop model is a simplified representation of a deterministic, open, and dynamic system. Why it is dynamic? Because the state of the crop change every moment. So the crop system have a very three fundamental characteristics. The first, open. The second, deterministic. And the third, dynamic. Dynamic means it's change every day. It's dynamic. Bangkok is very dynamic city. It change every day. Every time I come to Bangkok, I'm wondering what should I do. So, the keywords here, exchange energy and matter with the surrounding, and it becomes dynamic. Because it is exchange matter and energy and dynamic. Dynamic is normally represented by the rate equation or derivative. Differential equation is the equation that concerns with change. And because dt here is change in time, this term defines dynamic. So differential equation is the equation that we use to represent a dynamic process. And this equation is based on law of conservation, rate of energy that come into the system, or the rate of matter that come into the system, minus the rate of that matter or energy going out from the system, would equal to the rate of energy or matter increase within the system. If you earn 300 baht per day and we spend 200 baht, the net we would have 100 baht within our pocket per day. And our saving is dynamic because it is changed every day, represented by this equation. And this equation called law of conservation. It's a law that is very fundamental to everything. Any question? ถามเป็นภาษาไทยก็ได้ครับไม่ต้องเปลี่ยนใจกันเองผมก็จะได้สบายใจด้วยรู้สึกว่าพวกเราถามรู้สึกกันเองเพราะผมรู้สึกสเตรสฟอร์มอลแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมพูดดังไปหรือเปล่าไม่ดังไม่ดังโอเคอาจารย์ช่วยอธิบายตัวของ law of conservation นะคะที่ว่ามีเงิน300อะค่ะแล้วก็ใช้จ่ายไปขอเป็นภาษาไทยค่ะใช้จ่ายไป200เกือบ law conservation ก็คือเอา input ลบกับ output ที่เหลือก็จะเป็นส่วนที่เหลืออยู่ในระบบอย่างเช่นถ้าเรามีได้รับเงิน300 บาทต่อวันเราจ่ายไป200 บาทต่อวันเราก็จะมีเงินเหลืออยู่ในกระเป๋า100 บาทต่อวันเป็นเรท100 บาทต่อวันถ้าพืชมีคาร์บอนไดออกไซด์เข้า1 กิโลกรัมต่อวันตอนกลางคืนมีคาร์บอนไดออกไซด์หลุดออกไป20 กรัมต่อวัน
พืชก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์เหลืออยู่ในระบบประมาณ80 กรัมต่อวันซึ่ง80 กรัมของคาร์บอนไดออกไซด์ก็สามารถที่จะคอนเวิร์ตให้กลายไปเป็นไบโอแมสของพืชอันนี้คือ law ของ conservation แล้วก็ carbon balance ก็จะเบสอยู่บน law ของ conservation ดังนั้นการที่เราจำเป็นจะต้องพูดถึง system ก็เพราะว่าเราอยากจะใช้ law ของ conservation เพื่อ define ว่า boundary เราอยู่ตรงไหนมีสิ่งเข้ามาเท่าไหร่มีสิ่งหลุดออกไปเท่าไหร่แล้วเราก็สามารถที่คำนวณหาส่วนที่เหลืออยู่ในระบบของเราได้ด้วยเหตุนี้เราถึงต้องไปพูดถึง system เคลียร์ขึ้นfrom this equation because the crop is deterministic. So the rate of the input ขอโทษครับอันนี้ผมเขียนผิด sorry there is an error here there should not be WO here the rate of the input you mark this one out the rate of the input and the rate of the outgoing from the system are deterministically governed by 3 factors. The rate, this rate or this rate would be higher or lower depends on first driving variable, system parameter, and the system state variable. Driving variable is mean the external force that would drive the system and make it change. If you don't have the driving variable, the system will stay there, very static, nothing happens. It's only if you have the driving variable, then the system will become dynamic. Driving variable is the outside from the system. From this driving variable, how the system would respond to the driving variable is depend on the property of the system. Different systems would respond differently to the same driving variable. So system parameter represent the property of the system that it would respond to the driving force. Different systems have a different parameter would respond differently, not in the same way to the same driving force. For example, rice and sugarcane will not respond in the same way to the light or to the solar radiation, because the property of rice and the property of sugarcane are different. And also the state of the crop. Young rice and old rice would respond differently to the radiation because the state of the crop is not the same. Any question? มีคำถามไหมครับตรงนี้สำคัญเพราะมันจะเป็นคอนเซ็ปต์ที่เราจะต้องจับไว้ให้แน่นๆตอนที่เราจะเขียนโมเดลเบรก
อนนี้เราเข้าใจเราของ conservation เนาะทีนี้เราก็จะมีเรทของการเปลี่ยนแปลงใน system ซึ่งเรทอันนี้ขึ้นอยู่กับเรทของ input ลบกับเรทของ output เรทของ input กับเรทของ output จะมากหรือว่าจะน้อยขึ้นอยู่กับอะไรนะครับเรทของ input หรือว่าเรทของ output นี้จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับหนึ่งสภาพแวดล้อมที่มากระทำกับระบบของเราอย่างเช่นแสงอุณหภูมิหรือว่าอื่นๆยกตัวอย่างถ้ามีแสงเยอะ System ของเราก็จะ Response เร็วแต่ถ้าแสงน้อย System เราอาจจะ Response ช้าใช่ไหมครับดังนั้นการตอบสนองของ System หรือว่า Rate การเปลี่ยนแปลงของ System ก็จะขึ้นอยู่กับหนึ่ง Driving Variable อันที่สอง System ที่ต่างกันจะตอบสนองต่างกันต่อสิ่งเร้าที่เหมือนกันอย่างเช่นถ้าแสงเหมือนกันข้าวกับอ้อยตอบสนองไม่เหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่าคุณสมบัติของข้าวกับอ้อยต่างกันนั่นก็คือปัจจัยที่สองที่จะมีผลกระทบต่อเรทก็คือคุณสมบัติของระบบที่เราเรียกมันว่าเป็น System Parameter ปัจจัยที่สามที่จะมีผลในการควบคุมเรทก็คือภาวะของระบบในขณะนั้นๆอย่างเช่นพืชที่มีอายุน้อยๆมีพื้นที่ใบอยู่นิดเดียวกับพืชที่โตแล้วต้นใหญ่มีพื้นที่ใบตั้งเยอะได้รับแสงเหมือนกันพืชชนิดเดียวกันนะได้รับแสงเหมือนกันอัตราการตอบสนองเหมือนกันนะไม่เหมือนพืชที่ได้รับมีใบน้อยมันก็รับแสงได้น้อยการเจริญเติบโตก็ช้านั่นก็คือเรทของตรงนี้ก็จะช้าแต่พืชชนิดเดียวกันได้รับแสงเท่ากันแต่พื้นที่ใบเยอะก็จะโตได้เร็วกว่าเรทตรงนี้ก็จะมากกว่าดังนั้นเรทของทุกๆตัวในนี้ถูกกำหนดโดยปัจจัยหลักๆกี่อันนะสามอันแล้วปัจจัยสามอันนี้มีผลกำหนดเรทจะมากหรือน้อยการกำหนดเป็นแบบ random หรือเปล่าครับเป็นแบบสุ่มไหมไม่สุ่มใช่ไหมครับแสงมากเคอร์ฟของการตอบสนองของแสงเป็นอย่างนี้ไม่มี random ด้วยเหตุนี้พืชของเราก็เลยเป็น Deterministic เพราะว่ามันไม่ใช่ random process แต่ถ้าเรทของการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับกระบวนการที่เป็นแบบ random โมเดลของเราตรงนี้ก็จะไม่ใช่ Deterministic เพราะว่าเรทเหล่านี้ถูกกำหนดโดย random process ก็จะเป็น Stochastic แต่ในกรณีของพืชเราเป็น Deterministic ดังนั้นโมเดลของเราก็เป็น Deterministic ตอนนี้เคลียร์นะเรทถูกกำหนดโดยปัจจัยกี่อย่างนะครับ3อย่างซึ่งการกำหนดนี้เป็นการกำหนดแบบ Deterministic Rate equation สำคัญไหมสำคัญเพราะว่าพืชของเราเป็น Dynamic System ดังนั้นหัวใจของ Dynamic System อยู่ที่ไหนอยู่ที่ Rate equation so the heart of the dynamic model is differential equation พอจากตรงนี้ from here we can guess that the crop model would contain the integral or the differential equation yeah it would made of differential equations okay so if we want to write the crop model we have to write the differential equationคำถาม
more good?